Khakchang ou, tini yo bo sal Budbar ni hor somoi yo khakchangmo kau sanai hing ye bo aini bru bsala Osiram bai khe ye khakchangmo kau the suh sa di amo hing ye hing yagmo ni baoh ye ang pho uaingsouh ye nai mi, o, ang pho asuh bosi gbangma laibi ye phaimo, koto nouhkhong wo bsaoh wo bipod apod, beingtaih biaram, dugu kosto, akhe khakchangmo, khakamo, bo joto no maipai bi ye phai pho, tini yo pho Isor ni buskang wo bai lugo ni buskang wo khakchangmo kau thaiha pho ang samai ya khou. Are ong mi, tini yo bo aini bu bsala, bini mkhu dei, bini khorang dei yo Isor se kauthai thokhna hing ye ang ma uaingsouh mi. Are ong mi ang uaingsouh ye nai ha, khakchangmo kau ba angba kma no saphi ya nai ha. Saphi khebu gbangma, saphi ya khebu arno kroi dei kheno ma tongphi ou. Ong mi, ang uaingsouh ye nai ha, jepho khakchangmo kau Isor asirbad khemo gbangma tong ou. Ang sapai mai ya pho, thaiha thainoi pho ang sasi nai hing ye ang yachaoh ha. Are ong baoh ye, tini yo bo sal ni somoi jora wo aini bosi gona le 74 bosor kami hing ye naima no ong ha. Are ong pho tini porjonto wo ang apheih koloi rao ni gyan dei khe aini bsaoh wo ang gyan burdi kasouhmaimo kroi. Are ong pho Isor uaingsouh ye hiaomo bai khe ye, tini yo pho beingtaih biaram jesuh dugu kosto ni yak wo rokha khe ye, taoh wo chánai, nuhnai, kainai, chuhnai, bini asirbad blung khe rimo rao no mai mi, bo pho khakchangmo kau ma saphi ou. Akhe khakchangmo kau sa ni thanng khe, amo bai apa ni kauma no sisa thaiha samchuphi ou. Tma mi hing khe, chung purthimbi yo mnusu rao sristi ongmo le, mma bai mpha ni khui ye le chung sristi ongmai ya. Are ong mi, Jisu Khristo pho purthimbi yo phai phuh wo, broi keha ni deing yo se bung pho achai phai ou. Are ong mi bung Isor ong tong pho purthimbi yo le broi rao mma ni houhsing deing yo se chung achai nai nang mi. Are ong baoh ye mma ni kautma thaiha thainoi ang sa ni choung ou. Akhe aini mpha, apa ni mmung khe Chikon Rai Reang hing yag ou. Akhe amo ni mmung khebu Khotirung Reang hing yagphi ou. Akhe brao khrouhnoi tang chálai phuh wo brao ni nouhkhong wo bsa houhgra khrouhtham thoi ye thanng mi. Beingtaih biaram mai yagmo bai thoipai ye thanng ha. Hing khe brao arphuh wo bipod ong ye uanama klái ye ma tonglai ou. Himba abo ni loge wo uchih apheih keha bouh tong ye, brao bsa broi maiphi ha, abo ni mmung no khe Churati hing ye phai yag ou, abo taoh wo pho kthang tong khou. Akhe abo ni lai ye arphuh ni somoi rao wo pho brao abo bsa broi keha maimo no pho brao asa mai ya. Tma mi hing khe, brao ni bsa houhgra khrouhtham biaram mai yag ye thoipai thanng ba, bo pho thoiphi nai se ong nai hing ye brao ni bkha wo santi kroi. Are ong mi, brao yakgu wo khe Jampoi ni Konpoi para hing naima wo brao thanng ye aro Christian hah ha. Akhe brao Christian hah phuh wo khe apheih uchih bouh tongphi ha. Abo apheih bouh tong ye ta souh ye achai phuh wo khe, brao arphuh wo brao no prochar khenai rao se, sai rao se brao no, brao Christian hahmo prochar khe ou. Arphuh amo ni kaimung chumung rao le tma hing khe, bung le rangbaoh, lkoih, wari, nabaoh, akhe yakso, bengi, bo joto no se bung kplung khe kaing ye tong ou. Himba bung Christian hahmo ni somoi yo le abo pah se bung khuipai ye, kaham khe bung kha ham ye, kha hing ye bung Christian hah ha. Arphuh wo uchih brao ni nouhkhong wo apheih keha bouh tongphi ha. Hing khe abo apheihha ta souh ye achai phuh wo khe sai rao phaimo ni somoi khroh ongphi mi. Abo apheih no Lalchobi hing ye brao mmung phai ye khuinang ou. Akhe abo Lalchobi hing yagnaima broi khe ang no ong ha. Himba yakgu wo aini mma-mpha rao nungmo le Sobirung se hing yag ou. Are ong mi, Tini yo ang Sobirung hing yagnaima asuh bosi gbangma laibi ye, somoi yo bipod ong ha, somoi yo dugu kosto pho no mai ha. Are khe ye ong ye to ye lau ha. Abo ni loge wo se uchih ha bsa maiphi ha amo song. Bsa maimo aphi khe ye mai ha, aphi broi bai broi khe ye mai ha. Hing khe abo ni yakgu wo uchih tre maiphi ha, broi maiphi ha arphuh wo pho. Hing khe arphuh wo apa ni bkha sisa kosto mai yag ha. Tma mi hing khe, asuh bsa gbangma no maiphi khamo, bo se kla kroi, broi sroh mai mi hing ye, bini mmung no khe Broiti hing ye phai yag ha. Akhe abo Broiti taoh wo pho kthang tong khou. Are ong mi, chung mnusu rao ni khaphang Isor ni mohima no chung sisouhmai ya, chung uaingsouhmai ya, chung asamai ya ongmo ni baoh ye. Akhe abo ni yakgu wo uchih aphi maiphi ha, arphuh wo khe bsa chla mai ha. Are ong mi, kha bahchalai ye, kha hamlai ye, khakchanglai ou. Bo se arphuh ni somoi yo khe apa ni boyos pho bangsa ha. Ongmo ni baoh ye, bung waiha phuh wo khe dalam ni krai ye yak touh bai ye thanng ha. Are ong phuh wo khe jang amo ni khebu bsa koloi ongmo bai tre bu aphi tothaih ya kho steh steh sroh ongmo bai, apa bu yak baimo bai khe ong ye brao bipod onglai ha arphuh wo le. Ma chá ya, ma nung ya, ma kan ya, ma chum ya khe ma bsaoh wo kplung khe nouhkhong wo kplung ongphai ha. Are ong pho Isor hiyomo bai khe ye aro ni tuikhouh ye beingtaih biaram wo le rokha mai ye no tini chánai nungnai se kálai ya khe ongphi pho, are ong pho chini rangma rao no le Isor drao ye ting ou. Are ong mi, abo ni somoi laisa khe apa thoi ye thanng ha. Hing khe abo ni lai ye chung tre bipod ongphi ha. Arphuh wo chung tongnai nouh pho kroi, chánai mai pho kroi khe ye chung onglai ha. Arphuh wo khe apa ni mta ayong klasong thing yo chung nouhsko ma tonglai ou. Arphuh wo chung aro tong ye baha khe para ni houhgra rao bai khe chung no sa ha, nrao nouhbu tang ye tongmai ya khe, bo sorkari ni nouh khongha bukcha tong ou, aboro se nrao tonglai sti, hing ye chung no hing yag ha. Akhe brao no supervisor no abo nouh bukcha saing ye chung no chini baoh panda wo saing ye ri yag ha. Akhe supervisor pho no tong di, kau kroi, mpha bu kroi, hing khe achaimo takhu kaham bu kroi khe brao nouh tang tongmai ya ha le tong di, hing ye no hing yagphi ja ha. Arphuh wo chung aro no ma tonglai ha. Ong khe, waiha khe ang sihkhla slouh ha, ong phuh wo khe taoh bo aini khurisai bung ang no khatungsung nuh ye khosa ha. Ang no khosa ye bung nouh tang ye no chung nouh mai ye baihselai ha. Abo dei khe ye chung nouhkhong khalaiphi ha. Arphuh wo khe amo bai apa ni kauma no ang asuh jora ye no sa ye mthaoh ha. Himba aini kautma no se ang sa ye thanngsi nai. Abo ni khe chung nouhkhong khalaiphi ha. Gbangma bosi ong ha, chini nouhkhong wo bsa kroi khe ye chung koto bipod, koto dugu kosto, nana rokom kaubang lambang khe pho ongphi ha. Akhe somoi yo khakamo, khakchangmo pho no ongphi ha. Bodei khe ye chini nouhkhong wo chung gbangma khokchuima rao pho souhphaiphi ha. Are ong mi, bsa maiya ni baoh ye koto doctor wo pho chung thanngmo no, akhe boido wo pho no waiha ma thanngmo no. Are ong pho bsa kroi, bsa mai ya. Akhe waiha phuh wo khe Mizoram ni brouh procharuh keha bung para para berai ye Isor kauma sa ye tong ou. Abo bung chini para wo pho phai ma program souhphaiphi ha. Hing khe arphuh wo khe bung chini para wo souhphai phuh wo chung malaimo ni somoi khe ang bazar thanng ni hing ye manoi juga ye nouhkhla baihkhlai phuh wo khe bung chini nouhkhla wo souhphai ha. Arphuh wo bung bai malai ha. Akhe bung sa ha, Hanao, nang le bro wo thanng nai? hing ye swunng ha. Hing khe ang saphi ha, Bazar wo thanng ni hing ye baihkhouh tong mi sei. Bini mmung khe Lukola hing yag ou. Akhe bung saphi ha, Phai di khe hanao pal bazar wo thannglai na, ang pho bazar wo sah berai tong ni hing ye phaiphi mi sei. Hing khe thannglaimai ou le hing ha. Are ong pho ang bung bai pal hing ya naima bari khe ye la pho lachi ou, kri pho kri ou. Himba bung pal saing tongmo ni baoh ye pal ma hinglai ha. Akhe lama lansa ha hing phuh wo khe tre keha broi bai pho no malaiphi ha. Akhe chung khrouhtham kálai ha. Arphuh wo bung kauma sa ha, Hanao, nrao le Isor no khathoimo le brekhe jora wo nrao khathoi mai ha la? Chung le purthimbi yo achai khe waiha le thoi ya nai nang ou. Chung thoipaimo ni yakgu wo chini phola rao tongphi ou. Abo phola le buktui yo souhnai hing ye nrao asa ye tong? hing ye swunng ou. Hing khe arphuh wo ang khe sa ha, Ata, abo ni kau le chung le mungha pho si ya. Je chung achaimo ni ching yo chung le Christian bsa ongmo no. Himba tini porjonto wo pho chung Bible ni kauma no thaiha pho chung khaphang wo pho toingmai ya, akhe pore ye pho samai ya, akhe prarthana pho no khemai ya. Are ong pho, je Bible wo dosai giya riyagmo kauthai tong ou, abo kauthai no pah se tuipaimai ya pho, abo ordek jora le khaphang wo tong ye hing ye tong ou. Are ong mi, Isor ni isa se tongsi ou. Bung kha matang khe khatungsung nuh khebu bini loge wo pho tuinang mai ou. Himba bung nang yag ya, chuh ya ong khebu chung le are no ma tongnai ha, ma khe mai ni hing ye ang khe sa ha. Hing khe arphuh wo lukola khe saphi ha, Hanao, nrao brouh keha maikloi saihnaiha ni khupor no khna khna le, hing ou. Khna ou abo kaukma pho. Hing khe, abo dei no, chung Isor no khathoimo ni lama wo chápang bsing yo kláinaima pho tong ou, hloung sahka wo kláinaima pho tong ou, akhe lama wo kláinaima pho tong ou. Abo dei ong sei, are ong mi, nrao ni khaphang wo le maikloi le achai ye tongmo sei. Himba chápang tuhmo bai, akhe kápheh yagmo bai khe ye se tormai ya, laumai ya ong ye tong mi sei. Are ong mi, mainai, nrao le sorgo mainai sei. Khathoi di, Phola Kthar no kose di, nrao mainai sei, hing ye sa phuh wo. Arphuh wo aini khaphang wo khathungthung khe ye asa ye ma tongphi ou. Ma mi hing khe, chung purthimbi yo nouhkhong kha chá phuh wo, bipod ong phuh wo, dugu mai ye tong phuh wo, keha brouh bai khe ye abo bipod no nangkhruh ye udar khe yag phuh wo, khahammo maimo, khakchangmo maimo. Abo dei tini arphuh somoi yo abo ata lukola bung kau samo no se khathungthung khe, o, chung pho mainai no ong nai, chung pho sorgo mainai no ong nai hing ye asa ou. Abo ni khe chung bazar wo souhphuh khe jan jani chung bazar khe ye no kaohlaipai ha. Akhe phuaing yo khe chung girja wo hah ye no koselaipai ha. Abo ni khe bung je tong sing tong khe bung pho baihkhouh ye tre para wo bung thanngphi ha. Arphuh wo abo ni bosi, abo ni somoi tre nougkha tal noi ni yakgu wo uchih bung phaiphi ou. Arphuh wo khe bung chini nouhkhong wo se nouhthaoh kaphai ha. Abo ni somoi yo khe ang ma saphi ha, Ata, nung chini wo naroi kaphaimo le ham ou. Bo se chune aini brouhha pho Isor ni khaohklau wo bung kauma sa tong ni pho rung ya, ang pho no rung ya, are ong mi lachima saha se chune chung se ulta lachi ye ma tong ou. Are ong ba ye nung chini nouhkhong wo kaphaimo le Jisu Khristo bung ha wo berai tong phuh wo, Sokio ni nouh wo se nouhthaoh kamo dei, tini yo nung kaphaimo pho abo dei se ong ha, hing ye ang ma sa ou. Arphuh wo bung khe sa ha, abo Sokio ni khaphang wo tma brekhe ye ong tong? Jisu Khristo ka phuh wo Sokio le brekhe ye ong, abo nung si khna lei, nung pho Isor ni phaing mainai se, ta uana di, ta lachi di, hing ye bung saphi ou. Hing khe arphuh wo chung chálaipai nunglaipai phuh wo khe tre saphi ha, Hanao le bsa mtui rao le khruhsuh kaphi ja? hing ye bung swunng ou. Hing khe arphuh wo ang sa ha, Ata, aini le bsa kroi, ane bsa mai ya. Bo aini bahanao ni bsa broi, bo no se ane palao ye tong ou. Bo se Isor le aini baoh panda rimo ong khna, hing ye ang choung ye ma tong ou, hing ye ang sa ha. Hing khe bung saphi ha, Are no hanao, nung pho mainai sei, tma maya ongphi ya nai? Isor le jeba se khe mai ou. Are ong mi prarthana khelai na, nung pho bsa mainai sei, hing ye bung sa ha. Hing khe abo dei no chung prarthana khelai ja ha. Hing khe abo ni somoi rao pailaipai khe bung pho no thanngphi ha. Abo ni bosi jora wo khe apheih keha bouh wo tong ha. aini sahka wo. Hing khe arphuh wo apheih bhouh tongmo tal hor souh ye, somoi jora ba jora souhphai ha. Arphuh wo ang khe sori mungha nosto ong ya, sori mungha bsa mai phuh wo chámai ya, nungmai ya, tangmai ya, homai ya pho ong ya. Himba bsa kroi phuh slái le abo apheih bhouh tong phuh wo se ang sori hamkuh ou. Are khe ong mi, ta souh ye tong phuh wo pho mungha khaukchoimo kroi. Are ong mi, aini mbi keha tong ou, bung khe kumayouh pho ongphi mai ou, akhe apheih tongrung ya ongmo rao no pho bung snam mai ou. Are ong mi bung ang no julai so ye nai ye tong ou. Para juda ong pho besi le chálai thaih ya. Are ong mi bung ta souhmo ni somoi rao wo ju se bung laiso ye nai tong ou. Hing khe waiha phuh wo bung bazar thanng phuh wo pho aini nouh wo hahphai phi ha. Arphuh wo ang khe saphi ha, Nung bazar thanng ye pherao phuh wo pho hahnang phai di, hing ye ang sa ha. Hing khe bung hahphai phi ha. Hing khe bung nouh wo thanng naima sal hah tui tui khe ye ong tong khe ang bung no sa ha, Nung le mnaoh nai nouh wo thanng khe thwinang se thanngsi di, hing ye ang sa khe bung arphuh wo thwi ye no thanng ha. Hing khe arphuh wo phuaing ni somoi yo khe bung sa ha, Nungba tal souhmo ba baluh se tong ha. Mang mi batma bouh sare baoh re khe ongma rao pho ongphi ya de, hing ye ang no swunng ha. Hing khe ang khe sa ha, Mungha pho ong ya, tal souh ya khon se ong nai, ta krom se ong nai chung tukemo. Are ong mi, ane mungha kosto kroi, hing ye ang sa ha. Bo se aibi khe saphi ha, Tang ye naigra na, apheih brekhe ye tong, tang naigra na, hing ye bung sa khe tanglai ha. Hing khe arphuh wo khe apheih kla ya, apheih lore ya ong ye tong mi. Hing khe bung sa ha, Mang mi apheih ba lore ya ongphi tong, apheih se kla ya ong tong mlei, bephuh nching yo bodei khe ong tong mi, hing ye bung swunng phuh khe ang sa ha, Miya phuh wo saja ni somoi yo betha khe kla ou, arphuh klamo ni khe tre le kla ya, hing ye ang khe sa ha. Hing khe aibi le abo no ang samo no khna ye bung abo tangmo bai bung le tharmai ye uanama klái ha. Hing khe chini nouh brouh rao khebu haba thanngpai ye tong mi. Ang khe chini para samo siphai camp ni, siphai camp wo doctor keha tongphi ou. Hing khe abo doctor wo se thannglaigra na hing ye pa sainglai ye ma thannglai ha. Hing khe doctor khe saphi ha, Nung le hospital wo se thanng sti, are ya khe khokchi nai ha, daiphri se thanng di, hing ye sa khe chung daiphri daiphri khe juga ye no doctor wo thannglai ha. Hing khe aro souhphuh wo khe doctor khe sa ha, Nrao bo bephuh nching yo bsa mai mi, apheih nosto ong mi, apheih le nosto se ong ha, bephuh somoi nching yo bodei khe ong mi, hing ye swunng khe sa ye ma khnari ha. Miya ni somoi yo se bodei khe ong ou, hing ye sa khe doctor khe uanama klái ha. Jepho operation khe ya khe bamai ya se ong nai, are ong mi operation khe nai nang ou, hing ye sa ha. Hing khe arphuh wo ang khebu saphi ha, Ane operation le khe rao ya sir. Mang mi hing khe bo bsa maimo bai ang thoi ya naima ni somoi ong khe ang thoi ye pho no thanng thou. Himba Isor asirbad khemo bsa mai ye being dei khe bam tong naima somoi ri khebu ang bam pho no tong nai. Himba bo bsa maimo ni sing yo se thoi ye thanng ha hing ye khebu arphuh ang thoi pho no thanng thou, hing ye ang sa khe doctor leing yag ha. Bung operation khe ya khe bari mai ya hing ye uanama klái yag ha. Are ong pho ang yachaoh ya ni baoh ye operation khelai mai ya. Nougkha barsungha kchar aro wo chung bthi chálai ye ma tong ha. Are ong pho bouh sa ye bai yag naima ong ya. Hing khe doctor sa ha, Nrao no ang trespa se khe sinai ha, ang simo bthi bai, ang rungmo bthi bai le nung ba phi ya. Hing khe operation khe nangmo bu nung bai phi ya. Are ong mi tre krungha hospital wo se nang thannglai si di, hing ye bung khe erao ha. Hing khe arphuh wo baire ni doctor phaimo somoi khroh khe ongphi mi bung saphi ha. Hing khe tre bthi juda slái ye chálai ga di, taoh saha sanoi jora wo tong ye ong ya khe arphuh wo thanng di, hing ye abo doctor saphi khe abo bthi ma cháphi ha. Khe ongphuh wo khe abo chámo ni phuaing dei sal wo khe bouh sa ye kaham khe no baphi ha. Himba apheih le kthoi no ong ha, are ong pho khaukchuima kroi khe ye no baphi ha. Abo dei khe ong ye bsa drao ya ongphi pho ang susto sori khe maiphi ye no uchih tre apheih bhouh tongphi ha. Hing khe abo apheih bhouh tongmo bsa kla uchih maiphi ha. Abo bini mmung khe Omiyo hing yag ou, aini bsa houhgra. Hing khe abo ni loge wo uchih maiphi ha, abo pho chla, abo khe Osiram hing ye pha ou. Hing khe abo ni loge wo uchih tre maiphi ha, abo khe broi, abo no khe Joyonti hing ye phaphi ha. Akhe asuh mai khe bsa thaoh ha. Arphuh wo bsa mkhu tham chung palaolai ha, Isor ni asirbad bai khe ye, chálai ye, nunglai ye, lekha pora phrunglai ye, tolai ja ha. Ongphuh wo brao ni upojukto somoi ong khe bihih bsai khosalai ja ha. Aini bsala houhgra bung bihih laphi ha. Akhe abo ni yakgu wo khe mphaiyong pho no laphi ha. Hing khe abo ni yakgu wo khe bahanao pho no laphi ha. Abo dei khe ye brao ni nouhkhong wo, aini bsala houhgra ni nouhkhong wo khe bsa chla takhunoi maiphi ha. Hing khe mphaiyong ni nouhkhong wo khe broi bai broi mkhunoi maiphi ha. Hing khe abo ni bahanao ni nouhkhong wo khebu chla keha, broi keha mkhunoi maiphi ha. Bodei khe ye aini bsa mkhu tham maimo ni loge wo mkhu douh kaphi ha. Mkhu douh kaphi ye bsa pho no maiphi, msu pho no maiphi ha. Bodei khe Isor ni asirbad maimo rao no aini khaphang wo ang khakchang ye sakhouh mai ya khe ye ong ye tongmo kautma no tini yo bo aini bsala Osiram ni mkhu dei khe ye Isor dage mi se ong khna, aini khakchangmo ni kauma no sakhouh di hing ye Isor tho mi se ong nai hing ye ang khakchang ye ma tong ou. Are ong mi, ang chini Kaubru ni poto thaiha aini khaphang wo kláimo sanchuphi ou. Abo le tma hing khe, chini Kaubru ni poto bodei khe khomo tong ou. Semai hamai yo thoi ye thanng khe, ar khe de ma tong no hing ye hingmo ni kautma. Arphuh wo aini bsaoh wo, aini sori yo, ang bsa kthoi bhouh wo tui ye tong phuh wo se ang thoi ye thanng mi hing khe, taoh bodei khe ye aini nouhkhong, aini bsa, aini msu ongmo ni somoi no ang nuh ya ong kha mu. Are ong mi, Isor bung ang no tuithe ye, bung ang no mruh ye toimo bai, tini porjonto wo pho ang susto sori mai ye, chámung, nungmung, kaimung, chumung, taoh wo le kplung khe ye, chá pho chápai mai ya, kaing pho kaingpai mai ya, chu pho chupai mai ya khe ye ma tongphi ha. Yaphang phuh wo chung sunaroi khe ye ong ye tong phuh wo, chung chá kmam, nung kmam, kaing kmam, chung kmam ong ye tongmo no Isor abo ni buslái taoh wo ri mi se ong nai hing ye ang khakchang ye ma tong ou. Are ong mi, nrao takhu bkhu bongso jati rao no ang kauthaiha samchumo tong ou. Abo le tma hing khe, tini yo chung purthimbi yo achai ye chung hing ye ma tongnai rao, chung salboi salporti chung hing ye se ma tong ou. Tma hing khe, steh phuh nching yo, achai droih phuh nching yo hingsa bi ye phaimo, tini burchouh bura ongmo ni jora wo pho chung hing ye tong mi sei. Are ong mi, laibi ye phaimo bosi gbangma rao wo chung kro dera tongmo joto, abo Jisu Khristo ni thing yo, bini Kalbari kros wo chung beya nai nang ou. Chung se jodi ho ye tong mi hing khe, bo pocha no le chung le ho ye Jisu ni thing yo chung souhmai ya, bung no se chung yaphaih nai nang ou. Are ong mi, chini Kaubru ni poto tre thaiha samchumo tongphi ou. Tma hing khe, chini Kaubru ni poto se bodei khe ye chung rchah ye tong mi. Dormo kotha tita lage, pap se modu hoi, hing ye kau uaingsa bai pionto khe poto kho ye rchah ou. Are ong mi, chung hing ye tongnai rao, chung thanng ye tongnai rao, pap ni lama wo le chung tongthaoma, hingthaoma, cháthaoma khe no chung ma tong ou. Himba dormo ni lama wo hing ya nai hing khe khaukchuima khe ye ong ou. Are ong mi, khaukchuimo le Jisu Khristo se chung no nangkhruh nai. Are ong baoh ye chung joto thanng ye tongnai rao, chung pho Jisu Khristo ni lama wo se chung hinglai na, are hing ye ang nrao joto takhu bkhu no bo kau thaiha se ang kchaih chumo le bo sei. Are ong mi, kauma le bosuh no ong nai. Are ong mi, jesuh kro dera sakromo rao no bo Isor kar ye khui thou. Himba chámo bai gothemo rao thaiha tei ni tong khe, chung joto ni sahka wo se Isor asirbad ta khe ri ni ong thou. Khakchang ha.